Ding haben wir nicht, unser Maschinengewehr. Oh, oh. Da war doch schon wieder, ne? Oh, wo kommen denn die alle her? Und immer auf die Tour. Vor der Tür. Voll drauf halt mit der Plasma Gun. Oh, leg los. Die sparen wir uns vielleicht lieber, die Plasma Gun. Vor allem für die da. Mehr von denen. So, wer mag noch zur Hölle? Ist doch. Das ist jetzt nicht gut, oder? Lad noch. Wir haben die eine Energiewaffe, haben wir aber immer noch nicht. Ich hoff, die kriegen wir noch. Kummt schun gar nimmer zum Nachlona. Vor lauter Gegner. So, des is aa noch die Plasma Gun do. Des is gar net gut. Aber mir haben noch en Raketenwerfer. For every step you take, your soul moves closer to me. Suffering and pain waits for you. Do haben mir noch Energiezellen. Nochmal des durchlona. Nemme mer direkt glei mol die do. Mol schauen, wo's do hiegeht. Sieh was. My guardian will destroy you. So. Schnell weg dort. Destroy the Seekers, and the Guardian becomes vulnerable. Is des schun der letzte Gegner? Munition noch. Destroy the Seekers, and the Guardian becomes vulnerable. Dinger do, die suchen uns anscheinend. So, was is des? We are many. We are one. We are the Brilliant Door. You know us as the Soul Cube. Free us from our eternal prison, and we will help you. Vanquish our enemies, and we grow stronger. Listen for our call, and then free us to smite down the evil. Der Soul Cube. Was mach ich mit dem? Destroying evil gives us life and makes us stronger. Unleash us when you hear our call. So, wir müssen wieder raus aus der Hölle. We will pass the life force of those we slay to you. Teleporter funktioniert wieder. We foresee a great battle. The outcome is not So, jetzt sin wir beim Delta-Komplex wieder. You are too late. Hell no longer needs that portal to enter this world. The invasion you saw was only the first wave. So, wo gehn wir jetzt hin? The Hell Gate is capable of sending millions of my children into your world. Oh, da gibt's unsere Waffen wieder. Soon, the fleet from Earth will be here, and with their ships, we will bring this hell to Earth. This hell. Wo war jetzt das Ding? So, und jetzt? Ah, da haben wir unsere Lampen wieder.